Análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Shonan mi tei un felis merdia. Felis merdia pa un i tur aki na Hulanda, nan mi paga e televishon aki. Felis meinta pa esnan ku ta trempan riba pia aya na Kòrsou. Mi ta bezig ta kompartí e programa un rato asina den gruponan di WhatsApp. Di forma ku nos hendenan por haña nan mèldenan, esnan ku a kustumbrá via WhatsApp. Ku nos ta live. Djadumingu, normalmente djadumingu mi no sa hasi programa, pero esaki djadumingu e oranan ke anto, pero esaki mi ta haña importante pa nos enfoká riba nos hendenan aki na Kòrsou, na Hulanda. Anto mas anochi mi tin Minister Hato ku tambe nos lo kòmbersá kuné. Esei ta ocho or di anochi. Ora nos ta ban kòmbersá un ratu riba akuerdo di gobernashon di Hulanda, mi invitá Luti van den Berg, no ta deskonosí. Luti ku su karera den politik aki na Hulanda. Mi ta bai kòmbersá kuné un bes aki. Nos ta ban purba mas, manera mi bisa, mas lagdrempelig posibel, mas simpel posibel, pasa riba puntonan di interes. Puntonan ku sigur nos ku ta biba kinanan ta importante pa nos sa. Pero tambe aya na Kòrsou, esnan aya na Kòrsou ku ta bon pa nan sa tambe, ta bon pa nos pasa riba kosnan ku ta importante pa nan tambe. Nos tin diferente tema ku nos lo para ketu na dje. Mas klaro e tema sentral ta ku e gobernashon di Hulanda. D 66 VVD i tambe CDA a sera un akuerdo huntu, anto den 93 dia por sierto nan a firma akuerdo aki, nan mes ta haña ke ta opli'é, anke nan a primintí promé ku Pasku nan lo ta tin un akuerdo, esei no tabata e kaso, den 93 dia nan a logra sera un akuerdo di gobernashon aki nan na Hulanda. Tin hopi lus atras, mi no tin mas aki, si. Nos ta, nos ta. Papia básicamente riba un ke otro, anto nos ta para ketu riba puntonan manera bestaanszekerheid, seguridad di existencia, economia, e oportunidad pa trabou di economia, cuido, asuntonan di salubridad, seguro publico, tambe crimen of seguridad publico, anto e relacion den Reino. Tin kosnan hopi importante i interesante den akuerdo di gobernashon aki. Por ehèmpel, henter e asuntu di migrantenan ku ta bini Hulanda akinan. Kon e kos aki ta? Kon e ta bai sigui? Kon ta bai deal kuné awor aki si e pa mi yam'é e Faber-beleid ta bai kontinuá? Tambe por ehèmpel asuntu di kas, konstrukshon, ki ta bai para, stikstof. Hopi kos ku ta sumamente interesante, sigur personan ku ta biba aki na Hulanda, si bo tin hende ta biba aki banda nan, manda e programa pa nan, laga nan tene un bista wak e programa aki paso e ta interesante sigur. Laga mi saluda Luti ku ta den background kaba. Luti ta huntu ku nos. Luti, felis merdia pa bo, kon ta? Bon tardi, Aki banda tur kos ta bon, un tiki mas friu ku bosan, no bon abo tambe ta friu ainda. Sí, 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 mi tambe ta Sí, friu sí, ainda, sí. seka nos e winter no ke bai ainda. Un korekshon, mi ta politiko sí na Hulanda, pero awor ki ku mi a yega e edat di disfrutá, mi ta den background, mi ta digital media manager so awor aki, dus mi ta hasi e kampañanan so online i mi no ta aktivo mas komo komo fractie fractielid ni mi no ta den bestuur mas, ma pasa e vandel pa e hobennan. Ok, dus pa nos, pa nos kuminsá einan, kua partido bo ta, bo ta aktivo kuné ainda, Luti? Mi ta ketu bai miembro di GroenLinks i mi te ainda mi ta aktivo sí komo komo promotornan promotor online pa e e kampañanan di GroenLinks. Dus eseinan sí mi ta hasi ketu bai, kos digital media manager, pero mi no ta aktivo mas den komo hulpfractie ni tampoko den bestuur. Sí. Kuantu tempu bo ta den GroenLinks kaba, Ludi? For di momento ku mi a hasi e kurso di politiek actief, mi ta mi ta kòrda e aña mas, pero mi ta mas ku dies aña kaba. Pero na e momento di e kurso di politiek actief mi ta kòrda ku nos tabata tin un dia un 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 open sessie ku tur partidonan huntu na Assen, na gemeentehuis na Assen. Anto na e momento bo ta netwerk ku nan, bo ta haña bo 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 tin minüt chat ku nan. I despues di esei di mes e ora nan tur ta buska bo pa wak ku bo ta drenta nan partido, pero fe ora mi a bai e kurso ya mi tabata tin mi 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 focus kaba kiko mi ke bai hasi den politica. Dus Ma tabata comprende bo. fácil pa mi. Pa bo por maak e keuze di GroenLinks. Juist. I bo a funciona bo a bisa hoy como como hulp hulpfractie na bo Steunfractie nos ta yama, steunfractie. Steunfractie. Sí, pasobra ku ora bo tin un funcion den bestuur, ta dos hende so di bestuur tin mag di ta den fractie. Dus como steunfractie. Aki nan na Hulanda e kosnan ta bai super separa. Dus ora bo ta ora bo ta den fraccion bo no por tin dos pechi bisti. Dus esun ku ta sinta, mi tabata sekretaria kuater aña, kuater pa seis aña mi tabata sekretaria den bestuur i komo sekretaria mi tabata den steunfractie, pasobra ta mi ta esun ku tin ku hiba e respondi bèk pa e miembronan. M'a comprende bo, m'a comprende bo. E ta, e ta interesante pida bo ta bisa e, e, e separacion di pèchinan ei. Mi sa ku antes Kòrsou tambe tabata asina, antes. Awor aki e no ta asina mas. Anto, mi no sa, na Hulanda kina e koe ta mará den lei òf e ta, e ta un, un, bisa un kos di. No, no, na No. Hulanda ningun partido su reglanan no ta den ningun lei. Ta gewoon mesko Mesko ku bo tin un stichting òf un vereniging, anto tin reglanan na Hulanda kiko ta e kosnan ku bo tin ku kumpli kuné den un stichting òf un vereniging. I esei ta loke bo tin ku kumpli kuné. Dus nos partido GroenLinks tambe tin nos huishoudelijke regelsnan den nos stichting, nos vereniging. Bo mester ta miembro sino bo no por partisipá den niun aktividat di GroenLinks, ni bo no por ta den ningun bestuur ni den niun frakshon di GroenLinks. Bo mester ta miembro. Mester ta miembro. I esei tambe ta konta pa tur e otro aktividatnan ku bo tin. I esei ta konta no pa GroenLinks so, e ta konta tambe pa e otronan. Dus bo por ta fractievoorzitter i bo ta den parlamento na Tweede Kamer, esei ta bon. Meskos ku Jesse Klaver. Jesse Klaver ta nos fractievoorzitter i e ta representá nos den parlamento di Tweede Kamer. I akinan na Kunuku kaminda mi ta biba, mi fractievoorzitter tambe ta representá nos den gemeente, den gemeenteraad. Úniko kos si ku nos tin tambe ku bo tin commissieledennan. E commissieledennan no nan tambe ta den raad, ku mi ta papia na nivo awor aki di gemeente, pero na Tweede Kamer tambe tin commissieledennan ku por ta den parlamento pero nan no tin sprekersrecht. Ok, no comprende. Ta cierto, nan por ta den hopi comision si. Comision, si. Meskos ke comisionnan ku nos tin den Tweede Kamer, manera pa Koninkrijkszaken, keseinan, na e momentonan nan reunionnan semper ta gesloten, anto e ora nan por papia, anto pas'é over, ora tin ku bai Tweede Kamer, pas'é over na e fractievoorzitter of un di raadsledennan. Asina e ta traha na Hulanda. Sí, asina e ta traha na Hulanda, sí. Sé ku nos na Kòrsou ya ta bai un tiki, un tiki otro. Korekto. Anke mi mester bisa ku ama lanta kustumbrá ku na Kòrsou sí ta tin sierto di e e reglanan aki tambe ta wòrdu hanteer, pero un ta tur ta, un ta tur tur kos a keda mesun kos. No, pa. Kòrda bo, mi tambe a nase na Kòrsou, mi tambe biba na Kòrsou, pero na momento ku mi tabata biba na Kòrsou mi no tabata aktivo den ningun partido polítiko, pero esei sí mi tambe ta kòrda ku nos partido polítiko antes di Kòrsou tabata tin mas regla i mas disiplina. Sí, Esei ta sigur. bèrdat. Sí, ta sigur, sí. Ban un rato riba akuerdo di gobernashon aki nan. 93 dia nan a dura pa nan por a yega na un akuerdo. Abo a premirá ku nan lo a tene GroenLinks PvdA afó? Ba, ba, ba mira kos aki adelantá? Promé ku nos bai riba e punto aki mi ke papia, mi ke bisa si mi posishon aktualmente mi no ta papia pa GroenLinks. Awor mi ta duna mi opinion personal. Personal, korekto. Ja, pa duidelijk. Mi no ta mira e kos aki, ideologia aki, pero for di perspektiva di esaki ta funshoná den bida diario. Asina mi ta bai papia awe, i no komo GroenLinks. Hopi duidelijk. E ora e pregunta ta, aba premira ku GroenLinks lo, GroenLinks PvdA lo a keda pafó di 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 formashon? Prome instante no. Ma penso ku nan tambe lo bai ta den e middenregering aki, den e koalishon sentral aki. Pero ora ku mi a sigui nota ku VVD ta keda pia stijf, mi disi ki no, e kos aki no ta bai funshoná. Pero al final, tòg nos tin un pia den dje si. Sí, komo komo minderheidskabinet. Juist. Sostení. Pasobra nan mester di nos aktualmente si nan ke logra sierto kosnan pasa den Tweede Kamer. Ora nos ta kuminsá di patras bai un tiki dilanti. Ora nos bisa minderheidskabinet por ta bo por splika kiko esei ta nifiká promé, anto a base di kiko bo ta bisa GroenLinks PvdA tambe ta un pia den. Minderheidskabinet mi tine, mi a traha el hopi duidelijk awor aki ku e ta un kabinete ku no por yega na ningun punto pa e por pasa un moshon pa wòrdu aseptá. Dus semper e mester tin ayudo di otro partidonan. Si bo mira aktualmente ku nan tin poko kos riba nan regeringsagenda ku ta masha difísil. Si, un simpel voorbeeld, si bo mira kuantu, sinku, sinku moshon di GroenLinks a wòrdu aseptá siman pasá den un bia. Bo ko, bo, bo ta na altura di nan? No, mi no, mi no volg, no. Sinku moshon, anto de e sinku moshonnan, tres di nan tur partido a bai eens kuné. Tur partido, hasta BBB ku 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 di Wilders. E úniko dos partidonan ku no a bai ku nan tabata Forum voor Democratie anto ku Volt. Dus ei me ei bo ta mira ku ya kaba ku e central middenpartijnan ku awor aki ta bai forma un koalishon lo mester traha hopi duro pa nan haya otro hendenan pa bai ku nan. Paso sino nan no ta logra net net nada ku nan E ke. ta base di konteo di asiento den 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 Tweede Kamer pa bo bisa bo ta un minderheidskabinet, tòg? E minderheidskabinet no ta konteo di asiento. E ta konteo di kuantu hende, bon ya, esei ta bèrdat, laga bisa bo mester tin 76 ku. 76, korekto, si. Juist. 35 plus 1. Juist, si bo no tine, nunka bo no por haña tur hende pa na bo banda pa vota. Dus bo tin ku bai lobby kada ratu seka e partidonan promé ku bo bin ku moshon. Pero esei ta kos normal, eh? E lobbymentu ei ta kos normal aki na Hulanda. Pasobra nan tin pausa, nan tur ta den nan, unu ta drenta kamber di otro of unu, nos tambe ta hasi op gemeenteniveau. Nos tambe ta lobby asina. Pero pa nos, pa nos a pone esaki ora ei, ora nos por bai un tiki den, den e, e, e contenido di, di e programa ku nan a logra firma ku otro. Si bo kue por ehempel tópiko di bestaanszekerheid, seguridat di eksistensia, kiko bo bisa nos riba e tópiko aki? Bo ta bai opinie. Berdad, berdad, mi pasobra mi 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 a hasi mi huiswerk pa mi por yuda bo ku nan masha bo mes. E bestaanszekerheid ei, ami tin ami tin duda ku e ta bai dura largu. Dikon? Si bo mira kon e fractievoorzitter di VVD su aktuashon ta, e ta e ta e ta su pia ta hopi super stijf. Esei ta nifiká i i i bo ta nota tambe pasobra asta den temporada di kampaña promé ku elekshon hopi VVD'er a hala kita. Nan tambe pèrdè voto. Nos ta refiriendo kinan na Yesugus. Na señora Yesugus, sí. I e tin su ideologianan, e e ta desviando for di ideologianan ku VVD tin stret riba dje. E tin sierto, i i i no no únikamente pa motibu di e e e mas bien su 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 attitude. Ya, ya. Ya, e e por ta bin por ta dor di dor di e hecho ku el a pasa diferente ideologia, diferente partido. Laga e kuenta pa ocho dia. Sí, no, pero esei ta un realidat. El a pasa diferente partido i bai yega einan. Nan por ta esei ta pone ku e no tin e e e sous, e kurason ful di VVD, no. Of esei ta bisa, of esei ta bisa tur kos. Sí, sí. Awor, e palabra bestaanszekerheid, si bo kohe su vertaling letterlijk ta, is grondrecht op stabiel inkomen, betaalbare huisvesting, gezonde voeding, zorg en onderwijs, waardoor iedereen in de samenleving kan meedoen. Ja. Kua di e puntonan aki abo ta bisa e koki ta bira difícil pa nan? Awor, awor mi tin ku bai bisa bo ku e e punto di di e e bibiendanan, e punto di e sociale kant ta bai bira mi tin un mi tin un lista aki masha masha interesante ku mi a skibi pasobra mi mes tambe ta hañ'el masha importante e punto ei. Mi ta busk'é pa bo. Ku nos bai riba e asilo ku e migrashon. Sí. Aktualmente e lei ta repartí e solisitantenan di asilo entre munisipio. Nan ke nan ke bai kambia kos ei. E leinan aki ta kosnan ku nan ke bai kambia. Pero si bo wak bon, Ta hopi aña nos tin ke bai cambi'el, pero ketu bai e no ta bin kla. Bo sa kuantu hende tin akinanan pegá ku mi aki na na Ter Apel ku tin mas ku sinku aña eiden? Anto nos ta bisa senki kiko unda ta unda e kos aki ta bai robes? Un di mi koleganan di GroenLinks ku tambe a baha ku penshon awor aki, mi kuné ta den bestuur huntu, a traha einan. Karta ta bai Den Haag pa pa riba pa bou. E hendenan ta uitgeprocedeerd pero nan no ta hasiendo nada ku nan. Esei ta base di echo ku no tin kas, por ehèmpel? No, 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 no. Base di echo ku e administrashon no ta wòrdu hasí. Oké. I kaminda ku por pone nan den un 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 asil un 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 sentro pa asilo pasobra tin kaminda serka nos aki nan na Drenthe nos tin diferente kasnan òf òf skolnan ku a wòrdu adaptá pa nan por biba ku nan kada klas lokal ta un kas òf un un vakansiepark ku no ta run mas ku nan ta haña nan akomodashon. Sí. Mi tambe ta dunando les actualmente na un asilo. Mi ta bai busk'é pegá ku mi kinan, e tin su kamber nechi, nan tin nan eet groot eetkamer, mi ta dun'é les di hulandes. Akinan nos ta hasiendo hopi riba gemeenteniveau, pero bo sa ku otro gemeentenan no ke ni tuma nan. Pero bo tin un bo tin un spreidingswet riba mesa kaminda ku tur gemeente tin ku partisipá meskos, tòg? Mester, pero nan ta hasié. Ok, awor e kos aki por ta un tópiko ku lo por stroba e gobièrnu aki di kontinuá kuater aña? Ya, e ta e ta birando un problema hopi grandi. Si bo mira na Randstadnan e ta un problema kaba. Kosnan ku nos a bringa pa drecha nan, aktualmente nan ta bai bèk terug naar af. I e ta birando un problema paso kon bo por tin hendenan ku ta uitgeprocedeerd ainda sinku aña despues ainda bo tin nan den un asielzoekerscentrum. Bo mes a mira e notisianan di e ultimo añanan. I kòrda bon, ta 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 rechtse kabinet nos ta tin ketu bai, liberalnan tabata ketu bai na meu. Ke men esei no ta interesá nan. Tenminste mi ta papia un tiki brutu, pero kon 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 bo por resolvé un problema ku tin mas ku sinku aña pará Pero e problema, aktualmente? e problema di, laga nos skohe huisvesting un ratu, e problema ta muchu mas grandi ku solamente di asilonan, e problema di henter e pais, ke men di ta gewoon tur kaminda ta pegá ku asuntu di kas aki. Kisas esei, e echo ku e ta riba mesa por keda stroba desaroyo, anto sigur mi plak e ora ei na e e migrantenan. Nos tin ku tene separá huisvesting ta un problema general, un ta pa motibu di un ta pa motibu di asielzoeker. Hopi hende ta ta duna asielzoeker. Bo ta ei ke ta bai, no? Sí, sí, mi ta ei. Oké. Hopi hende ta duna asielzoeker pro e kulpa di ku ta huisvesting t'esun ku ku ta pasó nan ta haña kas promé e hulandesnan mes no ta haña kas. Esei no ta bèrdat. Pasó e hulandes ku ta buskando kas no ta haña kas pa motibu ku no tin kas ku nan por paga. Sí, no tin, no tin, no tin middenstandwoning. No tin. Un tin kas pa nos hóbennan ku kaba studia. Bo ta haña un proyekto ontwikkelaarnan ta trahando mas hopi kas rònt Hulanda. Tur kos ta pa bende. Pa bende, anto òf pa hür, anto ora bo wak e prijs dje hür, wak e wak prijs dje kasnan di Amsterdam pa hür. Sí. Utrecht, Utrecht kaminda mi a biba, mi amiga ta biba na Utrecht, e ta bibando den un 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 apartamento vijf hoog, e ta pagando riba mil euro. Sí, ya, bo ke biba Randstad, bo ta paga p'e, si no bo tin un No, e ta biba, e ta biba den centrum. Sí, pero ora nan tin ku ala bini mucho dor manera mi ku bo no. No, aki tampoco nos no tin kas mas. No tin kas mas awor aki ke men disi. Ku nos hobennan ku ta kaba skol aktualmente tampoco no tin kas pa nan. Pasobra e proyekto ontwikkelaarnan a a ontdek nos kunuku tambe. Sí, korekto, korekto. Ki banda tambe tin hopi verkoop. Banda mi aki mes tin un proyekto masha grandi mes ta ku ta inisiá, segun mi otro aña ta kaba, òf a inisiá. Ta be bini Albertijn nobo den dòrp ku masha kos mes, pero atrobe un prijsnan di kasnan ku ta wow, sumamente alto kompará ku lokual ku ami a haña shete aña pasá no bin aki bandanan ke mende. Korekto, korekto. Ami no tin, mi no tin hopi, si mi no tin hopi i mi no tin hopi informashon di e prijs. Bon ya, komo mi ta aktivo den politika mi sa ongeveer e prijsnan, pero banda mi den mi kaya ta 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 koopwoning so tin. Sí. Anto, ora ami a bin biba Drenthe, diesocho aña pasá, ainda nan por a, bo por a paga nan. Sí, awor aki. Awor aki Drenthe tambe a bira booming. Sí, sí, sí. Ta loke mi a bisa, hasta un di nos, nos, nos Eerste Kamer voorzitter di GroenLinks, Rosenmöller, den un, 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 un meeting ku nos ta tin online asina aki, m'a papia tópikonan aki kuné, mi di kuné eski kòrda bon, ku aki rato ora bo bai ku penshun bo tambe ta hala bin Drenthe. Sí. Dus bo san tin ku tene kuenta ku e prijsnan aki banda tambe. Pero, pero Mi tin, mi tin ku wak, um, si bo, mi no, mi nos keda para riba, riba e punto nos papia riba dje bestaanszekerheid i nos ku e kas, no? Pero den bestaanszekerheid ta para tambe, por ehèmpel, um, un stabiele inkomen. Aha. Awo, ora bo ta den edat di ta traha, kisas tin asina hopi trabou na Hulanda ku bo no ta mira ku tin problema ku hendenan ku stabiele inkomen. Pero tòg, ora bo wak notisia, tin ora bo ta keda manera Komportá òf ora bo mira sierto penshonadonan bo bisa bon komportá. E stabile inkomen aki e tambe lo bira un tópiko di diskushon den e kabinete aki segun bo? Sí, pa motibu ku. Aktualmente nos ta na altura, nos tur ta kontentu pasobra bo tambe lo lo mester haña bo kartanan ku bo a lesa den korantnan ku penshunnan tur ta subi. Nos nos salarisnan tur a bolbe subi. Tenminste di mi no, pasobra mi ta traha mas, pero salarisnan a subi, uitkeringnan a subi, penshunnan ta subi, tur tur entrada ta subiendo. Pero e balansa ta keda asina aki, pareu. Pasobra entrada subi, pasobra kosto di bida tambe ta subi. Ke men un tin progreso, no tin no tin progreso. Un dje tópikonan den esaki ku hopi hende a papia kitu riba dje i notisianan tabata yená kuné tabata e famoso eigen risiko, por ehèmpel, ku ta bai altu. Oh, up. Sí, e ta bira kuater shen i sinkuenta. Kuater, sí, sí, sí. Sí, sí. Pero dan mi pone mi luz akinan pasobra mi tin ègt e kos ei ta masha, masha, masha duro mes. Mi no por komprendé ta kon nan ta hasiendo e kos ei. Mi no por indikando tambe ku hopi sèn ta bai defensie. Esei tambe ta un tópikonan ku hopi hende ta papia ketu riba dje ku Dikon e risiko ta subi? Pasobra hopi sèn ta bai defensia tambe pasobra ku nos mester kumpli ku ku nos famoso nato, ku navo, ku nos amigo Trump ku tur e kosnan ei. E sèn di defensia tur aña nos ta pag'é, tin ora nos ta lag'é un ratu ku ku debe. Aktualmente nan ta invirtiendo hopi sèn mas pa defensia. Mi ta komprondé e punto ei hopi bon. Nos mester inverti. Investeer actualmente. Pasobra nos tin hopi aña si nos ku nos no a kumpri kumpra nada nobo. I awor aki den e temporada ku nos ta biba aki, mi ta ah mi ta bisa nos ta kanando lat kaba. Nos. Pero no mester tin un balansa, no mester tin un balansa den defensie pero di otro un banda e pueblo pasobra bo ta bo ta bo ta biniendo asina aki no. Por ehempel bo bo enseñansa. Bo sa kon mi ta meen? E balansa mester t'ei, pero mi ta mi tin ku wak bon ke mi ta bisa awor aki. Kòrda bon, nos tin nos Prinsjesdag tur aña. Sí. Anto den e Prinsjesdag ei ya nan ta traha kaba nan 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 budget pa tur kos. Sí. Awo unda e kos a bai robes nos no sa. Pero kosanan a bai robes. Ta p'esei el a sali for e balansa. Òf aktualmente nan lo ta bisando ku pa motibu di e geopolitika ku ta riba ta kayente, tin tin kandela boi djei, nos tin ku bai saka for di otro pòchinan pa drecha nos nos defensa. Ya. Ya, ya. Ta un punto ku nos tin ku bai pensa wou ta dikon nan a tuma e desishon ei. Mi ta mi ta papia nan robes pasobra si bo ta vòlg geopolitika bo ta komprondé kiko ta pasando. Pero e e e e e gobièrnu anterior kisas no a tene muchu kuenta ku esei. I ta pa e motibu awor aki nos ta Kas tekort. Nos tin ku bai saka for di unu pa hinka den e otro. Sí, sí, mi a komprendé bo. E ta, e ta keda un punto hopi interesante pa analisá i wak pasobra ku e hende ke wak su saku. E hende ta lubidá e saku di pais òf e e interes general ei. E hende ta wak su saku. Entonces esei ta pone ku e na tene kuenta ku mester di dos tres tanki di guera extra of poko oko F 35 ei ku a traina Schiphol siman pasá ei nobo pasobra ku ta su saku ke wak anto su saku ta bai sinti ku e eigen risiko por ehempel ku ta ku ta subi aki. Pero bo sa kiko ta e kos ku e tanki di gueranan nos tin ku bai nos tin ku bai invertí hopi mas tambe den e defensa tékniko. Inteligencia técnico. Nos mester bai, si bo mester mira ki ta pasando actualmente, tur hende ta wordo di hack, cada rato tin kiko, cada rato nos coriente ta cay afo, cada rato nos ta sin coriente, ki mester Hulanda sin coriente? Nan ta bisa bo ta un storing, pero tin mas tras di e verhaal ey. Ja, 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 mi a E comprende. di dosnan ku ta biniendo kada rato seka nos aki, mi tambe a keda, asina ku nunka ki nos a keda gewoon, mi ta sinta ta traha lat, pasobra mi ta gusta traha lat ora ta nochi skur ku tur hende ta drumi. Fei un or di mardugá te sinkor di mainta nos a keda sin koriente. Okay. Danki na e telefon ku mi por a wak ta kon grandi e regio ta. Anto nan ta bisa bo ta un storing chikitu, pero storing chikitu di sinku ora? Sí. Luti, um, un punto mas hopi interesante ta, por ehempel, cuido di um, salud y bienestar. Um, volksgezondheid, um, kiko ta... Tres, di 385 pa 460. Sí, sí. Hombre. Pero, pero banda di esei, no? Um, Tin mas kosnan ku a kòrta den òf ku ta bai kòrta den òf bo sa adaptashonnan den e parti di kuido aki? Loke ami ta bisa e nan no ta bai kòrta den dje. E e e e wijkverpleging ta un di e puntonan ku mi ta mira ku eigen eigen komo ta bisa eigen eigen bijdrage pa e verpleegsternan, eseinan ta e kòrta for dje. E e dedukshon di belasting pa gastunan di kuido di salú tambe nan ta e kòrta. Ke men ami ku mi tin mi kronische aandoeningennan ku mi por deklará tur aña ora mi ta yena mi papel di belasting. Mi por kita tur mi paki paracetamolnan ku mi konan ku mi tin ku usa ku no ta wòrdu sigurá den bo standaardverzekering. Sí, sí. Normalmente mi tin un maximale bedrag ku mi por kita nan for di belasting. Ok. Tur eseinan ta bai wòrdu redusí. Hendenan ku ta drumi hopi na kama, ku tin ku kambia hopi paña i kama, ku tin ku hasi hendenan hende grandinan ku tin ku usa nan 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 tena lady ku nan pamper ku nan kosnan, hopi di e kosnan ei ta bai wòrdu redusí. Ta kosnan ku aktualmente bo por kita fo'i belasting. Hopi hende no no sa di e kosnan aki. Asta bo paracetamol bo por kita fo'i belasting. E kosnan aki a wòrdu bendí asina aki den kampaña? Den campaña di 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 e e coalicion nobo? Sí, de coalicion nobo aki ta tin un partidonan ka bende asina aki. E único partido ku a bendele ke kosnan ki ta bai wòrdu kitá segun mi ta esun liberal. Okay. Paso D66 ta redelijk social. Ora bon, D66 a wòrdu fundá dor di maestronan di skol en general, ku ta mira e problema di un famia. Sí, anto CDA ta un partido cristian. Correcto. Sí, sí. Pero oye ta nifica cu e pregunta por ta cu nos no por contesta awe ta con largo nan lo wanta e gobierno aki pasobra bo ta bay bo ta bay yaba cu hopi flecha ta bini di paden. Awel sí. Ta p'esei un bia mi ku bo papia gewoon via un app bo a puntra mi, mi a bisa bo e no ta dura largu. Sí, sí. Pero ya, nos tin ku bai wak paso awor ku nan a aserká e partido ku ami ta miembro di dje pa yuda nan tòg den algun huki, nos ta wak kiko ta e pasa. Sí. Tin mas partido por cierto cu ta yudando cu aparte di GroenLinks PvdA tin mas partido cu tambe ta steun mi no a para ketu aki. Segun mi keme e e no Volt pero esun nobo europeo ey. Ta keme mi ta bin riba e nomber awor aki. Pero un des nobonan pasobra mi a ora mi mes a hasi mi mi kieswijzer e aña aki pa mi wak ta na unda mi ta kai el a yega serka di GroenLinks su ta un partido europeo ta. Ok, ok. Loke si ta duidelijk ku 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 e partidonan den oposishon manera manera Wilders i tambe SP a bisa ku nan ta bai follow up den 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 oposishon. Bo ke men ku nan ta bai sigui pia tene nan pianan stijf? Sí, ku sí. Sí, pero ya ami sa, ami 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 ta ni papia over di e partido PVV of of e e Forum voor de Democratie pasobra ku laga mi splika, nan a splits awor aki tambe no, PVV a splits, ku mi no ta mira nan komo un partido. Sí, mi ta komprendé ekiboke men. Pero echo ta ku nan ta den Tweede Kamer i nan lidernan tur dor no, den kaso no no Forum, pero SP su lider Jimmy Dijk a bisa ku e tambe ta bai volop in den den opositio pasobra no ta di akuerdo ku e e akuerdo di gobernashon aki. E lo por tin efekto riba posibilidat di lobby den den cosa den Tweede Kamer? SP SP min ta kere SP ta bai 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 blokenan kompleto. Ok. Min ta kere. Ma e cosa social nan taña nan tin ku duna ei kuné. Korekto. Korekto. Um, Herdy ta bisa ta ja 21 ta tambe ta steun nan. Um, Nilo Verbonden ta kon largo lo por dura ku minoria si ta un bon pregunta. Arroyo PG ta bisa awe net den programa Buitenhof nan a geef aan di kon koalitie lo no kai paso ki otro opshon tin. Mi tambe a wak Buitenhof un pida awor rato nei. Mi tambe wak anto en berdad ta pidi ke bin dilanti pero den praktika mi ta puntra mi mes te kon leu nan por logra mantene paso ta un chopo chopo bo hinka den otro. Awor un kos si, si mi kue un rato for di eksperensha di Kòrsou Bo ta kòrda Luti ora ku na 2012 Pueblo Soberano ku pais tambe a traha un chòpo chòpo ei ku un pida nashonal ku un pida parti den dje ei. Esei tambe dura kuater aña. Por ta e chòpo chòponan aki nèt nan ta bai ta dura. Water bij de wijn, hè? Sí, sí, sí. Dus E, e, e por dura, e por mm -hmm. dura, pero tin cierto hendenan ku tin ku ba na skama. Ja, ja, anto e shon ku tin ku ba su skama, ei su skama no ke ba di un of otro manera. Ei, ei, ate punto. Of e tin ku hasi manera Wilders hasi bia pasá, sali bai anto, ku e bo tas bo sali bai. Sí, sí, anto e forsa ei entine e, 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 e koi. E no por hacié tampoco, No. pasobra e ta hañ'é cu problema den su partido. Sí, pero no por sali bai atrobe, pasobra la, la bai diferente biaha caba. E ta bolbe bai otro partido atrobe. Ah, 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 asina bo ke mende. No, ami ke mende e sali, e sali for coalicion. Sali for coalicion, ja. Ja. Ey, No, un tin partido, un tin partido mas pe bai. Ban pa un otro punto mas, no? Seguridad publico y crimen. Um, de kere Hulanda ta un dje paisnan cu ta haci uso di cierto um, formanan di komunikashon kaminda nos ta mira tur tipo di krimen ta wòrdu poné na bo na bo na bo den bo televishon, den bo pantaya, pa asina bo bo sa ki ta pasando, anto pidiendo komunidat pa yuda. Pero den e akuerdo di gobernashon aki, kon kiko nos por spera di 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 e e topiko aki? Mirando ku ta Rob Jetten su partido ta partido ganadó i nan nan programa di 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 elekshon ku nan tabata tin mi ta kere ku nan lo bai pone hopi atenshon. Nan lo bai pone hopi atenshon i ya si kon mi tin ku splik'el e e E ta bai wòrdu drechá, pero e ta difísil sí, pero e ta bai wòrdu drechá. Nan ta pone atenshon p'e. Awor, e atenshon bo ta kere lo e ta vooraf, anto mi ta opiná kina den prevenshon òf e ta wòrdu pone den represhon? Paso esei ta un diferensha ora bo papia den henter e henter e kadena di hustisia. Claro mi ta mi ta kòmbersá ku Minister Hato tambe riba e kos aki, pero hopi bia ora nos ta papia di seguridat bo ta puntra bo mes unda bo tin ku invertí? Bo tin ku invertí dilanti pa prevení Òf bo tin invertí primeramente ora ku nan kabecha bai na opa kue nan pa atendé ku unda bo ta kere e gobierno aki lo invertí? Mi no mi no ta den e partidonan pero konosiendo partido D66. D66 prevenshon mi ta kere ta e punto mas importante pa nan. Sí, mi tambe ta kere sí. Sí. Prevenshon ta e punto mas importante i manera mi a bisa awor e kaba nan ta un partido ku Tin hopi docente, hopi leraren ta vota pa D66. Mi mes tin bisiña kinanan ku meneer, señora ku ku señor. Kon ku mi bende nan mi partido, nan ta keda nan D66. Pasobra nan ta para dilanti klas. Sí, sí. Lo comprende? Dus, E ta, e ta hopi interesante pa wak e parti crimen aki, paso nos por keda wak, por ehempel, loke bo ta mira aki, atraco, of bo ta mira Kalke un of otro kaso porque di mes hende leg mi op 20 euro ei. Um, pero mi ta bai riba, mi ta bai riba e crimen tambe digital oti. Ku ta ta asotando mundu inmensamente. Abo ta un eksperto riba e topiko aki. Um, segun ami, ei mester bin hopi invershon den dje. Einan, einan tin invershon p'e tambe. Ok. Nan a pone kaba den nan plan di di koalishon. Mhm. E, i, i, e ta kai tambe bou di defensie, eh? Ja. Ja. Esei tambe ta kai bou di defensie. Mhm. Ei den nan ta bai pone hopi focus pa ku e cybercrime ta un kos ku no tin ku busk'el den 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 warda di polis. No. Tin team special si di polis ku ta traha bintikuater ora pa dia riba dje, pero el a bira mas grandi. Sí. Un problema geopolitica cybercrime a bira ora aki. Sí. I Den tin siman pla aki, den siman aki tras di lo mi tene un ehempel, ma purba na lanta diskushon, pero pa mi hopi bia nos ta kere por ta tumba tabata tabata un ròl tambe, pero e no ta topikonan fásil. Por ehempel, e lokual ku muchanan gusta mas hopi mesa awendia riba telefòn aki, Roblox. Na notisia ginanan si el a bin bon kla dilanti ku ey ta be kuminsá di dos investigashon riba e plataforma aki, pasobra tin hopi kriminalidat ta tumando lugá dirigí riba mucha, pero no ta un kos di Hulanda, ta un kos mundialmente e ta. Korekto, korekto. Anto meskos tambe diferente pais aki bandanan a kuminsá prohibí social media, tin ku mi ta 13 aña bai ariba. Korekto, si. Dinamarka ta unu, Skandinavia nan ta druk bezig kuné, i mi ta kere nan ta bai Ma nan nan kota bo nos tin poko leinan si ku bo tin ku seka nos e leinan pa kambia manera ta karson dje bo bo ta kambia na mi bisa asina pero tin leinan ku nan tin ku bai studia nan bon pero nan ta biniendo ku nan si pa kambia nan. Si, si mi ta kere ku lana tambe ta bekana yegi nanan paso Korekto, korekto. komo ta bisa e ta E ta bay exigi, e ta bay exigi cu nos mester proteha e hobennan aki bandanan tambe, di tipo di conan aki. Y ta, ta cybercrime nan cu ta tuma lugar No hobennan so, masalmente. nos tin cu pre, nos tin cu prepara pa cu pa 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 wak nos mes tambe. Sí, sí. Pasobra cu si bo mira cu actualmente hopi hende kisas no ta na altura, pero esey ta Ta mi mi baby, laga mi yam'é mi baby. Kuantu krimen ta wòrdu kometé aktualmente ku bo kuenta bankario? Sí. Ku bankonan mes a hasi el awor bo problema i no di nan mas? Sí. Ta bo mes tin ku wak awor ki kon bo ta deal ku bo kuenta bankario. Nan ta warda bo sèn pa bo. Bo Pero tabata hopi responsabel, sí. hopi hende no sa ku e pagamentu ku e telefòn ei, ku e oloshi ei, kon fásil nan por wòrdu hòrtá. Sí. Anto no di e bendedó ku ta kobra nan. Pasobra bo ta lubidá bo telefòn un minüt aki nan a bira nan a krake pa bo. Ku nan telefòn. Pasobra hopi hende ta kere ku mi tin tokor riba mi telefòn, mi ta pone mi kode òf mi pincode habri mi telefòn. Pero na mayoria hende ta kana ku nan bluetooth constant on. Sí. Sí, pasobra tin ku pega riba auto, tin ku pega riba earpiece. Pero wou ku nos no ta dunando e curso, splikando e kos, pero bo mes sa ta di pa mundu a bini. Sí. Risk management, betalingsverkeer van Nederland. Por cierto, se tambe tambe cambia hoor aquí, nan ta bay switch for di ideal bay web. Sí, sí, e ta bay cambia, e ta bay cambia, correcto, e ta bay cambia paso. E cambio aki ta un cambio que ta bay ser mas safe? E ta bay ser mas safe, sí. Okay. Bale, esa tambe caba di DGID, no? Sí, tambe sí. Sí, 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 sí. Sí. No, pero, pero, pero e, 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 e cosnan, nos ta papiando awor aki di e cambionan politico, e cybercrime ta uno mas importante. E, e, pro, e problema di, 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 di bo banco. Hopi hende no ta na altura, pero ya, ya cu nos ta papiando di dje, mi ta, mi ta duna un tip. Koe bo cuenta bancario, si bo sa cu pa siman of pa dia ta 150 euro so bo ta gasta pa bo boodschappennan, cambi'é den bo limitenan di dagelijke uitgaven. Moda cu ora bo bai ke pasha of e telefon ei, ta 150 so bo por pin of paga kuné, no mas. Di mi ta pone gewoon dagelijkse uitgaven, ma bai tra mi bril nobo, ma pone sinku shen. Ke men si nan ha ke horta mi mes ku mi pasha, ta sinku shen euro so nan por horta, nan por horta mas. Dus tur e kos ei ta kosnan ku hendenan no ta i ta p'esei tin ku pone sèn pa yuda e hendenan konsientisá. Pasobra si no nos ta sigui paga hopi plaka tur aña pa e servicenan di banko, anto kaminda ta nos mes ta responsabel. Pasobra asta bo credit card aktualmente, si nan skeme, ta masha trabou bo tin ku pasa pa bo haña bo sèn bèk. Sí, sí, no ta, no ta manera antes, korekto. Un punto mas ku mi ke para ketu na dje, Luti, ta nos islanan. Awel. Kiko den akuerdo aki ta pa nos islanan? Kiko nos tin ku tene kuenta kuné riba nos islanan? E bentahanan pa nos islanan. Stabilidat polítika pa nos islanan ta nifiká ménos krísis na Hulanda. Ke men, komo ta bisa, pa Kòrsou ménos kambio rápido di ministerionan. Mas kontinuidat den relashon ku Reino, pasobra D66 ta para fuerte pa traha den Reino. Ménos riesgo den desishonnan abrupto. Esaki por yuda nos den planeashon finansiero i tambe den negosiashonnan riba ayudo kuenta i akuerdonan. Esei ta nifiká ku si si e kambio di e ministerionan ta keda stabil, dus nos por tin un kos si manota. Nos tin ku wak bon si ta ken te te komo ta yama e señora staatssecretaris ku lo bira esun pa Kòrsou. Pero ami tin ami tin e idea ku e ta bai drecha pa Kòrsou. E ta bai drecha pa Kòrsou, úniko kos si ku kòrda bon, Hulanda no por kambia nada na Kòrsou. Pero Hulanda por yuda Kòrsou si, pero Kòrsou ta mester dispuesto tambe pa wòrdu yuda. Ok. Otro kos, na mi wak. Bo ta referí aki nan ku Hulanda no por kambia nada, Hulanda no por disidí den den gobernashon di Kòrsou? Den algun punto sí, den den sobrá puntonan nos ta nos ta outónomo den Reino. Dus nos mes tin ku nos mes tin ku tene nos broek omhoog. Pero den riba e punto di defensa, riba e punto di buitenlandse zaken, negoshinan internashonal, ta Hulanda por yuda nos den tur kos, pasobra nos mes no por hasiel. Nos por ta presente sí, nos mester pensa ku nan, pero e dos puntonan ei ta kai bou di Reino Hulandes. Hopi hende ta pensa ku ta nos mes por disidí ki dia nos ta bai hasi negoshi ku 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 tur e negoshantenan rònt mundu, pero tin sierto klousulanan ku bo no por hasi negoshi zomaar ku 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 China ku Japan riba bo mes na Kòrsou. Korekto. Tin, tin, bo por a tuma nota di algu, por ehèmpel, den direkshon di ekonomia i tambe klimaat pa ku e islanan? Sí, pa Boneiru sowieso nos a kue un punto kaba. Bo mira ke a pasa ku Boneiru? E kaso den korte ku nan a gana ei. Sí, sí, esei ta unu kaba, pero klima, klima na Kòrsou, Komo di ku a pidi Kòrsou, nan ta dispuesto pa yuda nos. I no no e koalishon awor aki so. Tur koalishon ta dispuesto pa yuda Kòrsou. Nan mi papia kos ki hopi klaro. Pasobra tin ora mi ta mira e preguntanan ku òf e komentarionan, mi ta bisa esaki shon buska mas informashon. Hulanda no por yega Kòrsou bisa esaki, hey, bosan Kostanan ta shushi e kiko kiko mi ta kambia pa bosnan, bosnan mester. No. Hulanda ta mira, e ta konstatá, pero ta nos gobernantenan di Kòrsou ku tin e portefeuille ei, ku mira ku nos so no por regl'é, tin ku yega na esun di Hulanda bis'é esneki ku tende tal i tal ta nos issue, yuda nos pasobra nos no ta bin kla kuné. Esei ta pone den statutonan tambe. Pidi nos ta yuda, pero nos no ta bin yuda zomaar pasobra nos ta doño di boso lugar. Dus ku nos ke drecha nos klima na Kòrsou, porta ta abrí. Anto vooral e partido di mi aki. Anto D66 tambe. Segun mi, mi ta buskando lié página 10 di e akuerdo aki. Ta pone atenshon extra aandacht na koraalafbraak, overstroming, klimaatverandering, voortzetting van natuur, milieubeleidsplan, Caribisch Nederland, asina ta mas dirigí riba Boneiru ku Caribisch Nederland ta e tres islanan ku a bira. Korekto. Sí. Anto den mi kual ku mi a lesa aki por ehèmpel página mesun página dies tambe ta bisa Nederland blijft verantwoordelijk voor de militaire bescherming van het Caribisch deel van het Koninkrijk ke men nos ta keda ku yudansa di Hulanda tambe ta bisa bo ku het statuut blijft de basis. Mi tin mag korigí bo? Sí. Nos no ta keda ku yudansa di Hulanda. Esei ta Hulanda su obligashon pa defendé su islanan. Mesun página 10 bisa het statuut blijft de basis van de verhoudingen. Vastleggen wordt, vastgelegd wordt dat eilanden kunnen verklaren onafhankelijk te willen worden als zij dat willen. Ja, dat klopt. Ke men di nos no por bisa ku ta Hulanda ta stroba nos. No. Pero nan pone e punt koma si atras kon e proseso ta bai. No, no, no. Ok. Esei ta un otro, un otro kombersashon, otro bia. Anto, hopi importante um, pa bes eilandennan tambe modernisering van bestuurlijke en financiële kaderwetten voor Bonaire, Sint Eustatius en Saba, invoering van wet Bibob om bestuurlijke integriteit te beschermen. E ta anto tambe pa e mesun islanan aki er komt un leefbaar sociale minimum op basis van commissie today. Nutsvoorzieningen en basisbehoeften moeten betaalbaar, betaalbaar blijven. Er wordt rekening gehouden met positie van ondernemers. Dus bo ta sinti toch e e e nan mi bisa e e swing social di D66 den pa ku e islanan. D66 semper a bringa fuerte pa e islanan den Caribe. Esei ta años tras di otro. Semper D66 a bringa. Ta p'esei ami no tin miedu di e e gobernashon aki di D66. Paso le no laga Caribe kai. E ta para tras di tur e kosnan. Úniko kos ku mi tin ku wak ta e parti di e liberalnan ku te ke te ku te goberná kuné. Pero no tin un repartishon ainda di kartera, no tin ainda no tin bista ainda bou di kua gobernashon òf kua partido e sekretario di estado lo bay kai. No, no. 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 Esei, esei ta un eror, paso e ta, e ta diferensiá tambe segun mi. Si bo haña un, un tipo a la Knops bek, Bo sa ku bo tin ku bai ala fa mara paso tin kosnan ta bini ku bon ke bo no mas sinti gana di tende di dje. Pero si bo Ai no, Knops no ta dje mal ei si. No, pero Knops ta parti ku su strepinan si. Mon ya, si bo ke ta un bon lider, ku bo ke goberná un pais, bo tin ku para riba bo strepinan na drechi si. A kambio, señora Van Huffelen ku por ta tabata give and take mas huntu ku e isla, tabata beweeg Señora mas Van huntu Huffelen tabata hopi mas sosial. Sí, sí. Sí, sí. Sí, e Pero tabata tin cierto momentonan kòrda bon, si bo ta para dilanti klas ku bo ta duna les, ke mucha ke tende tin ora bo tin ku bai un tiki mas stret kuné. Sí, sí, anke Knops a bai hopi stret net den momentonan difícil, no, pasobra nos a kai Pero den e por COVID. hunga futbòl sí. Bon, ya, sí, sí, despues el a bin, el a bin hunga futbòl net den su, Tende den e momento ku e taba yendo tambe. Tende mi papia ki anto bin ta di Frans di Knops. Sí, dat is ja, verdad, verdad. Abo sigur no tabata masha happy ku ku Knops e tempo ei. Um, bo sa hopi importante tambe mi ta haña ta ku um, bo ta haña tambe oprichting van een economische platform CARIB. De nationale investering mag investeren in alle landen van het Koninkrijk, dus ook Curaçao en Aruba. E koki ta zona interesante, pero segun mi einan bo ta bai e poko hende ta bai kuminsá grita. Dikon? Paso ta nifiká ku nos ta bai entregá mas propiedat na hulandesnan. Na hulandesnan so? Na hulandesnan so? Of mas hende lokal ta bai pèrdè propiedat segun ami. Pasobra ora ku e plaka subi mesa, Abo wak un rato, abo dikon, dikon? Ke men, ke men e plaka ta wòrdu repartí anto on, on, inhusto. Pasobra si bo tin, si bo tin lokalnan ku tin e kapasidat, ku tin e papelnan, ku tin e manera, ki faltanan ku nan tambe no por kai den e invershonnan ei. E kontesta ei ami ta debeu pasobra bo ta mira mas tantu ku te hulandesnan ta invertí, por ehèmpel, riba nos islanan. Mi sa dikon. Ta dependé ken ta laga, ken drenta. E programa ta keda na Hulanda, nos ta bai Kòrsou. Ah, mi, anto mi ta tin poko punto di ventaha ku desventaha di e koalishon. Bisa mi nan, bisa mi nan, bisa mi nan. Kiko, kiko segun abo ta ventaha den e kaso? Ey, bo mic a sera, bo kamera a sera. Oh, pardon, mi kamera a sera. Mi ta e Sí, bek? bo ta e bek. Sí, bo ta Ah, e bek. ok. Bo ta e bek? Ok, sí. Sí, Bo mi ta e ta bek, e. sí. I kita No, bo e, punto e di ventaha ventaha? nan, e ventaha nan nos, nos a konta nan, pero e desventaha nan, mi tin ku, awor si mi tin ku bisti mi bril. Bril nobo ku bo bai traha? No, no, an ta kla ainda. Desventaha nan. Ku e gobièrnu sentrista aki mi ta resa nan, e ta enfoká riba problemanan interno di Hulanda. Ke men nos ta keda wardá te ora e kos ta hòt hòt e ora nan ta bisa oke nos tin ku bai atendé ku Kòrsou tambe. Nan ta traha paso a paso, nan ta traha ad hoc. Kòrda bon, ta liberal nan ta sentral. Nan tin, nan ta, ora bo bisini ta, ta e grupo di hende ku ta traha hopi tipo di, hopi tipo di struktura, plan ku tur ya konai promé ku nan tuma un desishon. Juist. Anto nan no ta pone Karibe riba agenda rapidamente tampoko. Negoshi di ku draai aki nan kòrda bon ta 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 de mannen van Amstel no sta no. Kooplui, klok kooplui. Anto ora nos di risiko ku Kòrsou por keda in de rij, in de wacht. Ok, awor nos ta keda in de wacht ora ku tin posibilidat pa nan investeer e banda nan gana sèn. Warda, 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 warda. Bo ta bai hopi lié. Otro, otro, otro res, un risiko ta ku e problemanan sosial i ekonómiko tin chèns ku nan no ta haña prioridat. Di, dikon? Ku e focus ku nos tin aktualmente riba defensie i begroting, tin un riesgo ku atenshon pa Karibe ta baha. Pasobra awor ki nan ta focus, nos a kabi papia awor ei, nan ta bai focus riba e begroting i e defensa. Dus aktualmente te dos nan e ta prioridatnan di mas grandi ku nos tin aki riba nan. Ok. Pens'é bon. Ora bon, tin un loko ban di Kòrsou ayá, tiki na norte ei, ta hasiendo ku hende loko. Dat, dat roodharige man. Bo sa, e kos ku bo ta bisa aki, mi ta bisa un kos ku no tur hende ta ta kontento ku mi ta bisa el. E por ta bon i malu. Pasobra ménos atenshon tin di Hulanda, mas fiesta tin. Sigui bo numa. Aha. E, e koalishon ki ta kere den kondishonnan, e ta kere den kòntròl. Reformanan komo rekisito. Anto pa Kòrsou esaki por sinti komo preshon di Hulanda, ménos fleksibilidat pa realidat lokal. Anto mi ta, mi no ta lesando kiko nan ta skibiendo, pero mi ta, mi ta pensa si ki nan ta skibi. Sí, pasobra Hulanda ke bin manda riba nos bek. Sí, sí. Ta asina nos ta pensa. Sí. Pa e momento ku nos haña e puntonan aki, asina nos ta pensa. Òf no? Ku mi no tin rason bisa mi, pero ta asina nos ta pensa. Sí. Nos no ta pensa, nos no ta wak e ventahanan. Mesora nos ta pensa ku nan ke bin manda riba nos bek. Pero nunka nos no ta mustra kiko nos mes por. Semper nos ta laga ku nan bai bai komo ta yama e palabra nan? Mi ta bisa Bibiano, bin bisa mi ku Hulanda a kolonisa Kòrsou. Bisa mi ku nos a laga Hulanda kolonisa Kòrsou. Bo Bibiano, nos nos eigen andelen so ta wak e pida ei. Ta nos mes ta tene nos mes abou. M'a mira un programa de lastre over di kita e schroothoop ku nos tin parai na Emmastad. Anto hasi e lugá un green park. Abo, si nos ta papia di green park, e palabra ta zona masha interesante. Bai puntra kiko ta un green park. Bai puntra dikon e yama asina. No, mesora nan ta kere ku ta hotel, ku kasnan. Na promé lugá bo no por traha kas ei riba ainda. Momento ku kuminsá sanashon di lugá ei ta años ta dura. Anke ku aktualmente nan tin metodonan nobo pa sana un tereno mas lié. Pero bo mester sa kuantu aña e lugá ei ta pará ku yen petroleo i ku yen shushi. Pero e grupo ei un bisa ku esei basta duidelijk tòg ku no ta un dos tres ta bai bini e konstrukshon ei si no ta bai tin No ta bin kas, pero por bin manera e loke m'a mira nan programa. M'a mira nan programa kiko nan ta hasi. E yate, e haven, ke kosnan ei. Ta kosnan ku ta trese plaka. Paki bo ta kere Sint Maarten semper tabata booming yen ei sèn? Pasobra yatenan ku nos tin na Mullet Bay ku tur e baynan ei no, un ta di hendenan di Sint Maarten, ta di tur e milonarionan. Ta hopi plaka nan ta paga pa nan keda einan rustig. Pensa asina, dikon nos tin ku pensa otro? Dikon nos tin ku bai buska den negativo? Sorry, mi ta mi tin ku keda un tiki rust. Mi ta komprende, mi ta komprende ki bo ke, bo ke tòg duna e e e un otro forma di wak e kos i no den e forma negativo bibia. Mi ke bai pa nos finalisá, Luti. Un kos hopi interesante ku mi a mira awoy anto lo pasa mi bai. E e economische investeringen wat hebben dingen akuerdo. No, esei no. Bescherming Caribisch gebied, no kasi dje kaba. Oh, we maken het makkelijker voor inwoners van de eilanden om te stemmen voor een Europese parlement. Hopi bon. Sí, sí, el a, el a come fi base. No, pero um, hopi di nos por ku ta biba na Kòrsou por hasi e kaba. Okay. Ta úniko kos ku bo tin ku hasi ta bai pidi bo papel, anto bo ta vota. P'esei nan ta skibié tambe, we maken het makkelijker. Sí, paso e We por. maken het niet mogelijk, maar makkelijker. Ke men mogelijk ta existí kaba. Awor nos ta hasié mas fásil pa nan tambe por vota. Kòrda bon ta UPG nos ta. UPG no, LG, LGO nos ta. Nos tambe ta konta den EU. Nos tambe ta haña dor ya dos plaka fo'i EU. Òf nos no sa? E pòchi di EU pa Koninkrijk tin pa nos tambe den dje, òf nos no sa? Pero nos ta hasi uso di dje. Aha. Bo ta awor bo ta bai pa e e e hoofdprijs. Nos sa di dje, of nos ta hasi uso di dje, of nos ta exigié. Bo ya, awor aki mi ta kere ku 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 um, Bram ta bai sinta ta bai Brussel por ta nos por yega un tiki mas serka di e e posibilidatnan aki. Sí, um, um, sí, pero um, nos ta tin ku warda te ora e meneer ku bai menshoná, meneer No. Bram, toch? Ti Sí. bai Brussel. Pasobra nos tin un ku ta sinta tòg den Raad van Minister, tu konstante. E programa No, di en, en, mi, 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 e kaso kaba, awor aki no, e, e, e vakashon ta habrí, e vakatura ta habrí, pero ta su trabou. Esei ta su trabou. Ta bèrdat, ta bèrdat. Esei ta su trabou. Sí, Lobby, netwerken i saka tur derecho di Kòrsou pa ki ora ku nos tin un proyekto, hey, kuantu sèn bosan tin pa e proyekto aki? Pasobra nos mester di dje. Mhm, mhm. Pero ya, bo mester komende bo trabou pa hasier, anto esei bai nou. Bon ya, esei ta, esei ta otro kos. Pero mi ke men, um, um, antes nos tabata saka mas probecho, Sí, anto for di. ora mi papia di antes ta dia ku Mhm. nos to, nos Mhm. ta yong, Kòrsou tabata tin hopi mas tantu probecho di e kosnan aki. Mhm. Pa motibu ku e e e e e e polítika di Kòrsou tabata wòrdu manehá otro ku loke ta awor aki. Korekto. Korekto. Mi ta Pero kere esei e ta internashonal e politikanan ta kambiando. Nos tin mester bisa ku ta Kòrsou so ta malu. Um, um, Pa nos finalisá e e akuerdo aki, bo ta kere ku na kaminda ku lo bisa ey por ta aki tin ku bai ad ada pasobra mirando ku tur minderheids kabinet bo tin, koalitio bo tin, bo ta kere ku na kaminda por nan lo bolbe haña nan ta sinta bek bisa ey ban adaptá aki nan ba ban drechi nan ban bo ta kere esey? Sí, pero nan tin mester esey nos lo no bai no tele. Paso nan ta profesionalnan si ku por hasié. Pero kasi sigur lo tin ku bai kòrda bon un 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 minderheidskabinet semper ta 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 no ta ful den balansa. Dus bo tin ku bo tin ku skaf, bo tin ku veil, bo tin ku pone un tiki aseka, por kiti un tiki afó. Dus, pero mi ta kere ku manera awor aki e e e e kartanan ta partí ku asta e pa e frakshon di di ku mi ta den tambe drag drag water bij de wijn ta yuda nan ku sierto kosnan i i i i otro partidonan tambe mi ta kere ku mi ta spera anto ku durante e kuater añanan di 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 gobernashon ku nan lo tin ku kosnan ta bai bira un tiki mas mas mihó. Bo a nota ku te hasta futbòl a bin dilanti den e akuerdo aki? Ah no, mi no, no, mi, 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 awe, awe mi tende niun notisia ainda. No, no, den e akuerdo tin skibí, um, wak mi ta bai busk'é pa un rato asina aki. Den e akuerdo tin skibí un kaminda, um, ami wak un rato asina aki na página dies. Nan ki wak tin un bisa página dies ku djesun. De Koninkrijksband met Aruba, Curaçao, Sint Maarten maakt Nederland veel groter dan enkel een land aan de Noordzee. Op het WK voetbal 2026 komt het Koninkrijk voor het eerst in het veld met twee deelname elftallen. Correcto. Hopi bon, toch? Sí, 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 sí. So na mi ta bai, mi ta bai, um, mi ta bai purba na traducí e paginanan ei, mas lie posibel, mi tin nan casi kla kaba, anto asina, um, Ponsnan na papiamentu riba nos riba nos wall pa asina nos hendenan por lesa. Por fabor lesa, kaba komentá. No komentá djis pa komentá numa, asina nos por yuda e otronan ku por ta no ta gusta tipo di programanan asina aki ku kontenido, nos por yuda nan lanta nan nivel tambe di pensa i mira kosnan. Luti, m'a Un kansa punto, ku mi ruman. tin mag, mi tin mag a a añadí un punto Sí, riba bisa loke mi. bo a kaba di bisa. Lesa Promé ku bo komentá, si bo no ta komprondé, djis manda un mail òf un app, puntra, anto kaba komentá. Sí, sí, sí. No. Pasobra si bo no puntra, bo no ta siña. Na mi bisa na papia bende, no hasi bo mes ridíkulo. Si bo ta mira sierto komentario, bo ta haña jammer, anto mi ta purba na na ata Bram Bram ta trempa nan taki, el a sigui entrevista, el a bisa bon entrevista. Mi ta purba na na um corregí nos hendenan di un forma amical te na un cierto liña, pasobra bo cruza liña ei. So e amical cu mi ta contesta bo esnan, esnan cu ta bai fo'i ordo ei, si mi dicidi cu mi ke bai abao mi tambe por, pero mi ta purba na mantene e e e nivel. When they go low, we go high. Pero e ta bon pasobra nos mester por combersa, dialoga, Mane un Bram ta biniendo Brussel, bo tin pregunta, bo tin sugerencianan p'e acerk'é, papia kuné, bis'é ey e kos aki por ta ta bon pa pais. Na mi dus aki na un un kos publicamente ku ami tin hopi gana pa hasi ya pa un par di aña kaba. Ed, skucha bon, mi ta haña ku nos hendenan aki na Hulanda hopi bia ta ménos informá di lokual ku ta pasa na Hulanda pasobra e notisia na televishon, na radio ta bai muchu lihe pa nos komprendé. To lo mi deseá pa nos por yega un dia na un tradukshon di notisianan. Anto mi ta no pa ami hasi eshonan, ami mi bida mustrá mi ta mustrá un mashin un beki di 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 traha Johnny Cake ku pastechi banda di mi aki pero pero mi ta kere gainan gainan yòn mi ta ku un ehèmpel Edward Papia den siman Kenville por ehèmpel ta muchanan yòn ku ta bini den politik aki na Hulanda ta hendenan ku por yega na tipo di proyektonan asina ke por ta via Brussel P'así nos tambe tin mas identidat aki riba nos tambe por komprendé i diskutí mas na nivel aki riba nan. Pasobra bia nos ta diskutí solamente pasó ta tal partido, pasó ta ken, pasó ta esun. Anto ménos na nivel. Anto einan mi ke kana yega. Mi tin un simpel kontesta pa bo. Na NPO 2 tin un programa pa tur kultura, pero nunka mi ta mira kultura di Karibe. Sí. Bo tin e turkonan, bo tin e sürnamnan, bo tin tur e kulturanan ku ta den Reino, nan tur tin nan pida zenduurtje. Unda nos a keda? Ed, yega bo yuda mi habri e portanan ahi aki riba nan, anto pa nos wak kua hoben nos ta pone den tipo di di funcion asina aki. Um, m'a menciona un di nan su nomber, porque mi ta kere masha hopi mes dje. Mi ta mi ta te hasta djis ku bisa ku amo bisa yen bia. Ojalá un dia el ta prome minister di Kòrsou. So Kenville un guy di karakter, un guy tremendo. E ta bin den un partido ku Lutin aki por cierto. Sí. Um, E, pero, e, e, wak e koló, wak e koló, wak e sí, koló. sí, sí, sí. Pero ta, ta cosa ku nos tin ku purba hasi, purba portanan pa purba habri, pa asina nos por informá nos hendenan mas mion. Um, e tipo di programanan aki, bo sa mesa mi no tin hopi tempo mas, pero mi ta purba na asina ratu ratu. I un guy a app mi a pidi mi pa nos ban kombersa un tiki mas di Hulanda tambe ei. Mende mi ta pendiente pa wak ki nos ta ban hasi awor aki den programa. Luti, nan mi gradisí abo inmensamente pasobra mi mester a sali kas un or, òf dos or, sorry, pa un afsprak, pero di mes e koki yama app ta bisa nan mi ta yega un tiki malat. Ok. Mi tambe ta Danki. kontentu ku mi por a duna un kontribushon. Mi tin un konklushon ku nos a papia over di e koalishon di Hulanda i kon e ta pa Kòrsou i pa Karibe, pa mi e problemanan di Kòrsou ta mas grandi ku kualke koalishon di Hulanda. E koalishon nobo ta influenshá kon i no tantu kiko lo wòrdu trahá. Pues si nos ke kome di e frutanan, nos tambe tin ku kontribuí. Um, bo ta bay un inbox sigur di un hoben ku ta bisa mi kinan. Um, mare boso por eduká mi pa mi yega inan un dia. Mi ta sigui informashon, si ya mi ta up to date. Mi ke siña tokante di esei di Koninkrijk, esnan di Koninkrijk. Mi ya bo ta imagina, mi tin na inbox luti ke men di verwacht un profesional di nos ta bay ta bay inbox pa un bes aki. Na mi gradisi bo. Danki. Pa bo tambe masha danki ku Por e cierto, Adeline, na oportunidat. final, tin batata aki ora ku tin batata fresco? Mi a mi a bestel tur mi berduranan kaba. Sí. Ah, actualmente ainda ora sneeuw sali for den kurá pasobra kinan ta blanco blanco ainda. Sí, kinan Ora blanco. sneeuw ora sneeuw sali awe ta promé dia ku nos haña solo masha dushi mes. Pero mi mi spruitjesnan Ta den cura ainda, mi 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 um, preitjesnan tambe, mi tin ku bai saka nan in voorjaar, anto mi broccolinan tambe, pasobra kòrda bon ta winterkostnan si por a keda den friu. Si por a keda, si. So nan, Dus, nan eh, tur sa ama come batata fresco ku Lutin ku su man entrega saka pa mi aña ke bindi. Ya bo sa. Lutin, danki te despues. Danki bo tambe. Ok, Te ciao. Doeg. So nan, nos a kombersa ku Lutin van den Berg, um, nos tur dos den uh, Boerendorp nanki. Um, Aki datu, ocho or di anochi di Kòrsou, tres or di Hulanda mi tin Minister di Hustisia. Nan mi duna basa un primisia ki mi tin puntra Minister. Otro aña tin posibilidat pa ta un hende muhé ta bira hefe di kuerpo polisial na Kòrsou? Den entrevista ki datu mi ta bin kuné. E kos aki tin añanan den publisidat yu hende no bin kuné. Keda pendiente, pasobra otro aña ku Dios ke Kòrsou mester bolbe konosé un hefe di kuerpo nobo. E por tur e nòmber tambe. Lo mi djis bent'é e bala den alto ki ratu den programa. Mi ta papia kuné tambe riba e e kon e kòntròlnan ta hinká den otro realmente pa ku sierto áreanan di Kòrsou. Pasobra bo ta mira ayer atrobe nos a mira riba riba social media solamente wèn nos kuné outonan parker den área di Yantil. Nada no ta tuma lugá. Mi ta bai puntr'ele si ta e a duna opdracht tres siman pasá pa un control no tuma, no, no te a duna opdracht, mi sa ku no te. Mi ta puntr'e si si e sa si e control ku mester a tuma lugá, pero opdracht ta bini di un kaminda pa bisa e hefenan no hasi kos ei. Kon nos ta hasi manehá un pais ku tur esfuersonan ku e ta hasiendo awor aki pa atendé ku kriminalidat? Nos por a mira sifrasnan kriminalidat ta bahando, anto tòg otro koleganan ta hasi otro kos ni bandanan pa stroba sierto kòntròlnan. Dus mi ta bai puntra minister ki rato di besina, pasobra nos ta palabrá mi kuné, nos no ta papia solamente di polis. E kadena tin mas kos bou di dje, nos por riba nan tambe. Ben keda pendiente, ocho or di anochi di Hulanda, tres or di Kòrsou, mi tin un programa ku mi ta sintá pa algun siman ta wak e programa aki tuma lugá pasobra mi tin hopi hopi gana di papia ku Shalton Hato i mi ta bai garantisá bo ku awe bo ta bai mira un otro Shalton Hato den programa ku bo a kustumbrá kuné pasobra Shalton Hato ta profilando otro, anto segun mi politikamente mester tene kuenta ku e forma ku e ta profilando aki. Wak awe bo mes ta mira. Shonnan danki boso a sigui nos, nos ta para ketu rato asina aki na Hulanda awe, nos ta para ketu rato asina aki riba e koalishon ku a wòrdu formá i tambe posibel kosnan ku tin pa nos islanan, lokual ku nos aki riba ta bai sinti su efekto di dje riba entrevista ku e E post ta kasi kla kaba, mi ta kere mi yega of mi ta be wak mi por dale den por aki nan duna mi un diki tempo fonan pa mi por kaba di edit de post anto asina krea un post kaminda bo ta mira e pagina dies i tambe pagina diesun un tiki vertaling ei asina den dje pa nos hendenan por komprende kiko kos aki ta komi bebe e akuerdo di koalishon akinan na Hulanda. Chao te mas aki ratu ocho or di anochi. Ayo. Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon y nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidad.